uthulike umzimba womuntu ngoba umzimba womuntu awunanto kwenza lokubuyela kuThixo ngoba kakade akazali noThixo. Kodwa ke ngoku umuntu owazana noThixo ngumuntu wesibini. Lo muntu wesibini ke ngumphefumlo. Lo muntu wesibini uThixo uthetha nawo wawuthembisa ngobomi obungunaphakade. Kodwa umzimba womuntu awunasithembiso sobomi obungunaphakade ngoba umzimba womuntu akanalifa kubomi obungunaphakade. Insikelo yawo kukubuna ngoba bachaza kabusha abashumayeli bathi into umuntu ezele ngumfazi imihlaba mingakanani mifushane. Asithi nake ngoku xa umuntu ebunile ngoba ebemele ukubuna kakade ngoba insikelo yomzimba ngamnye ukubuna ekugqibeleni awunanto kwenza nobomi obungunaphakade. Sithatha la mazwi ngoba sisazi uba umuntu akafi kodwa umuntu yena uyasithela uphuma kulo mzimba abuThixo ewulungisele omnye umzimba wokuhlubo. Kodwa lo mzimba wokuhloko bomu awululanga awukholwa noba ngubani ngoba ingakhi umzimba wokuhloko bomu awufumani ngohlobo othanda ngalo, ufumana ngohlobo ocelwe ngalo. Into enzima ke abantu bahlakaniphile khomntu kulula ukuthanda ukucelelwa kodwa umzimba wabomu ufumaneka ngokucelelwa. Njengoba sithetha apha nje sithetha kuba sazi uba lo mntu sithetha naye akafanga uyaphila. Jonga le nto ungafika omntu iyayaziwa ngootatomkhulu bethu bengekazi neBhayibhile, bengakazi noYesu, engakabikho noYesu. Ootatomkhulu bethu babesazi uba umntu akafi. Yiyo le nto bethula iminqwazi bathethe bathi mthile size apha sizokuthatha singozibanibani ozibanibani siyakuthatha apha sikusekhaya sofika ekhaya sikulungiselele u-1 no-2 no-3 bathula iminqwazi kodwa bathetha nomntu athi umntu ongayeziyo le nto benza kanjani uba bachitha ixesha labo ngokuthetha nomntu ongekhona. Babebona besazi uba abathethi nomntu ongekhona ngoba baphelelisiwe ezingqondweni zabo abangeke bathethe nento engekhona. Babayeka bathi asibazaba bachitha ixesha labo lokuthetha nomntu otheni ongekhoyo otheni ofileyo. Esintwini ootatomkhulu abanayo into ethi umntu ufile ngoba bayazi umntu akafi. Xa bethetha ngomntu ootatomkhulu bengazi into ngoJesu, bengazi into nangeBhayibhile kodwa bebethetha nomntu bathi into kabani ayisekho, isandulele, isishiyile ukuyaphi, ukuya kwabamkhulu bethu. Abathi ubani ufile bathi into kabani itheni, isishiyile itheni, isandulele ukuyaphi ngoba bayazi obakafanga kodwa xa suka kulo mzimba apha yakhona alungisele ndawo akuzaphile futhi kukoyisemkhulu. Kodwa nakoyisemkhulu abo uba kanandlebe yokufa akazi ukufika.
lena ndlela yokufa awufiki koyihlo awufiki nakuthixo ngoba ukuphupha oku akumenzi umuntu aye koyise njengokuba ukuphupha oku akumenzi umuntu aye kuthixo othi into yenza umuntu aye koyise kukuva ukumamela into yenza umuntu aye kuthixo kukuthini ukumamela yiyo le nto izawuthi incwadi yeBhayibhile kaJohane u-6 u-25 uthi kuza ilixa nangoku selikho apho abafileyo bayakuliva ilizwi lonyana kaThixo bathi ke abalivileyo bahlubo uyaqonda uba njengoba ubhubhile usanyanzeleka uba uve phambi koba uye kuThixo bakholwa ngokutheni ngokubhubhileyo ukuze uye kuThixo unyanza kutheni kuqala jonga ke nokuze koyihlo ukuze uyofika kubo kuthiwa kuthini jonga namaxesha okuba ngaba uhlala usithi wena uyazi akhona ungayicelwa ngumntu naloo thixo uyakwazi ukuzoya kanjani kuye ayaphela ngoba ngamabhongo nje obuntu bakho usawuphupha uxhomeke ekucelelweni awuxhomekanga ngosekuzinye uyayazi ngoba usiyeli kuThixo uyasiwa usiwa ngantoni usiwa ngelizwi ilizwi lifa ngantoni ilizwi lifa ngendlebe ngamagama phandle xa ubhubhe usithulu eziphelelisiweyo akukho uzoya khona abakuva babana jonga andithetha ngobuthulu andithethi ngobuthulu ngokwenyama kodwa ndithetha ngobuthulu ngokomoya ngoba enganwiyo ungumoya nangona namhlanje wonganyelwe yinyama uthungalazi nexabiso lomoya nguwo ngoba into ukongamela jonga ke ngoku uba usithulu nyhani ngokwenene usekusizini ngoba ukuze uye koyihlo xa ubhubhile uxhomekeke ekuveni not automatically wabhubha uya koyihlo ngoba koyihlo uyafakwa awuzingeneli yiyo le nto amaxhego noba engakholwa athetha nalo mlwele lapha athi uhambe kakuhle ukuyosikhonzela ngoba umkhulu bethu banika ilizwi nomphefumlo lokuya koyise kodwa bathi uyunoxolo ngoba sitile mnceda nganto wakubhubha nomnyango wenzondo uvaliwe jonga ke ngoku bangabe uhlele emzondweni awuzufika nakoyihlo ngoba noba ihlo bebeqhanukulwa namhlanje abasawi ngoba babefike khona bafike bangena apho kuthiwa imfazwa ziyani khona mawukhayisa apha ngamabhongo wokulwa kwakho nokwenza kwakho amayekenge nokoyisa kwakho abantu emhlabeni nokubonisa ubunganga bakho emhlabeni usakubhubha iminyango yihlo ivale ngoba yiyo le nto thetha le nto uyehova kuAbraham uthi abanaAbraham wena usakubhubha uzoya koyihlo kodwa unoxolo lo mntu uyaxelelwa esaphila akuxelwa umzimba wakhe kuxelelwa umphefumlo wakhe ngoba kumphefumlo okufuneka yekoyise xa sifike lo mzimba kodwa ithi into uyakuya koyihlo kodwa unantoni unoxolo loo nto anika idyuti
ngoba amathe saphila azama ukwakho ubudlelwane nabanye abantu azama ukwakho umoya kwabanye abantu ngoba tsaphile uzahlekele kobani koyise kodwa yena ntoni enoko kabela ngaphezulu Loka makhola ayikho lento abantu babazi kwanto Thixo kayidalanga lento ba umthetho wakho wazi kwanto ngoba xa usazi kwanto akukhona ucele into so lento okwazi kwanto ayikho so ivumi into ba ube ngumuntu othi kwanto ndiyayazi fike ecaweni ndazi kwanto fike elalini ndazi kwanto ngoba ingxaki uzoba wedwa xa ubhubhile umuntu akahlali yedwa hlala nabanye abantu ngoba injabulo kaThixo yenziwa yinhlanganisela yabantu abasesikolweni lento kunandaza ungena ixesha lam ngoba into zakho zithingandaza unandazela abantu bona xa ubhubhile uyanuka nakoyihlo makholwa ubomi siya kubo uThixo bendleba phakathi kokuphila kwethu yo lento uThixo angakudimandi ukuthandwa wathi uThixo echaza into ethi uba nithi uThixo niyamthanda thandanani nina ngoba ningathini na ukuthi nithanda uThixo eningambonanga nibe nina nibonana nibathiya abazala benu yabona lento ecawe into yalapha emhlabeni into ecawe angasenibina sisivatho leyaphi organization nje yabantu abanenkolelo icawe ayinanokwenza nokuyakuthixo totantu nakaninzi into nawukha ngumbutho kuwo odibene abantu abacommon kwingqondo enye unokhona le nto yenza ixesha elininzi yinto ababanye bahlangene ngenye ingqondo benza icawe abanye bahlangana ngenye ingqondo benza icawe yile nto kunzima icawe sihlangane ngoba ingqondo zazofana Akungamameli ke lento wakukaThixo ungekho wayikhethileyo kodwa unayithethayo uThixo uthi lo unonyana unobomi awungenayo unyana akanabomi akawa kathanda ukuthetha ngayo ngoba ayinanto kwenza noThixo inento kwenza nabantu abasemhlabeni yinto abazithuzela yona nangoku abantu abalapha omnye yakhe icawe ithuzwe ingqondo yakhe nomnye yakhe icawe ithuzwe ingqondo yakhe ayinanto kwenza noThixo lonto umbuzo ke ngokuthi umbuzo iqala nini uba nento kwenza noThixo kuke abantu baphuma ngengqondo ekukhobokeni bakubanjwa icawe kodwa banikele ingqondo zabo kumsindisi bakholwa ngeba nginganihlamba ngingeva sotantu mntu omthuna kaThixo ozokukhokhela umphefumlo ngamnye ukumhlanganisa noThixo lowo ancanyiweyo ancanywe ngubani uThixo ithi incwadi kaYohane phaa wesithathu ngokuba wenjenje uThixo ukuthanda kwabahlabana ithi wanyama inyana wakhe ekuphela batheni bamzeleyo ukuze bathi abakholwa kuye bangatshabalali kodwa babe nantoni babe nto bunjani obungaphakade impazamo yethu yokuba xa uThixo ethetha ngonyana wakhe uthetha ngonyana kaMariya buya